Nos tin e programa for di september nos a cuminsa y nos tabata tin e prome presentacion na december. Anto awoki nos tin e presentacion di full e aña, dus kico tur e muchanan a haci, sea piano les, dance les, asambeho y creative arts. Y awe nos ta haciendo e presentacion di esaki. Un grupo di 17 mucha di 6 pa 16 aña. Bunita pa wak e trayectoria con nan ta transformando y nan ta birando mas disciplina. Dus esey ta e pakico nos ta haciendo e programa. Full un les di baile, bo por imagina, dus nan ta cuminsa cu warming up, nan ta introduci diferente tecnica di baile, no? Dus semper focus riba cu nan, anto nan desaroya, nan gusta, dus ban con nos bay con nos bay implementa mas movecion, pasobra ta importante pa e muchanan y hobennan pa keda den movecion. Hopi interes pa e keyboard y nan ta siñando. Y mi tin un tiki tambe di canto, no hopi, no hopi techniek, pero mi kier pa nan toca na piano y canta tambe, ta hopi importante, no? Ami por bisa, esaki ta un proyecto hopi bunita, mi ta encurasha pueblo di Aruba completo pa bay check riba Facebook di Regal, Regal Arts, wak e, bay, anto wak si bo por haya oportunidad di trece bo yiu hunto cu nos, pasobra mi ta kere esaki ta algo hopi bunita y ta trece toch ambicion nan y importante pa muchanan pa dia di mañan, futuro di nan pa dia di mañan tambe.